Kabut asap akibat kebakaran hutan lahan kembali menjadi perhatian di kawasan Borneo di Sarawak, Malaysia. Sejumlah sekolah yang sebelumnya ditutup akibat memburuknya kualitas udara kini kembali dibuka setelah kondisi kabut asap mulai menipis. Lantas, bagaimana kondisi terkini di Sarawak dan sejauh mana kabut asap ini berdampak pada kehidupan masyarakat di sana? Kita tergabung bersama reporter Asro Awani Rudi di Sarawak, Malaysia. Selamat sore, Assalamualaikum. Selamat petang, Rudi. Waalaikumsalam, selamat petang, Heranov. Thank you for Terima kasih ya. join us for this situation for right now. Bagaimana kemudian bisa menjelaskan kami kondisi terbaru di Sarawak, Malaysia? Saya sekarang berada di kota Kuching, ibu kota untuk Sarawak. Dan sekarang ini di sini bacaan API-nya ada sekitar 181. Ia agak baik daripada pagi tadi yang hampir 190 lebih. Dan beberapa hari yang lalu ada yang mencapai 200 lebih yang menyebabkan hampir 500 sekolah di sekitar Kuching terpaksa ditutup demi kesehatan untuk anak-anak didik di sinilah. Dan pagi ini dan petang ini dua situasi yang berbeza. Pagi tadi kabut asapnya agak tebal dan pada setelah petang ini kita bersiaran di luar. Dan ketika saya bersiaran di tepi tebingan Kuching ini dapat merasai angin yang bertiup dan kita percaya bahawa dalam tempoh sejam lagi hujan akan turun di Kuching dan itu berita baik untuk kita di Kuching pada waktu ini. Apakah ada instruksi khusus kepada masyarakat setempat untuk menggunakan masker, using masker for the situation, Rudi? Heranov, apa yang berlaku sekarang ini merupakan pengalaman yang bertahun-tahun dialami sebelum ini. Kecuali 3-4 tahun yang lepas, saya rasa pengurusannya cukup baik dan asap kabut tebalnya tidaklah sekuat ini. Dan saya percaya bahawa pemakaian masker itu telah diarahkan sebenarnya sejak seminggu yang lalu. Tapi disebabkan keadaan on-off kabut asap ini, maka ramai yang memilih untuk tidak menggunakannya. Tapi lain pada itu memang diarahkan untuk menggunakannya, terutama mereka yang berisiko, maksudnya mereka yang berhadapan dengan isu respiratory dan sebagainya. Apakah ada warga Sarawak, Malaysia yang harus dirawat ke medical atau ke rumah sakit? Heranov, semalam berdasarkan maklumat yang disampaikan oleh Menteri Kesihatan di Malaysia jumlah mereka yang daftar masuk untuk penyakit respiratory di Sarawak ini meningkat 2 kali ganda dalam tempoh jerebu ini, dalam tempoh kabut asap ini. Dan itu sebenarnya satu kebimbangan bagi ibu bapa yang ada anak-anak yang berpenyakit seperti itu. Dan apabila keadaan panas yang agak kuat ketika ini ditambah dengan keadaan jerebu, ia menyebabkan mereka menghantar anak setiap kali mereka sukar bernafas dan itu meningkatkan jumlah mereka yang memasuki rumah sakit sebenarnya. Bagaimana kemudian jarak pandang berkendara di Malaysia? Apakah terganggu ketika melintas di jalan raya? It depend on time ya. Kalau sebelah pagi itu kabut asapnya sekitar dalam 200 ke 500 meter. Dan tapi ia masih belum menjejaskan dari segi penerbangan. Misalnya kita sudah melakukan pemeriksaan 2 hari lepas, masih mampu untuk terbang dengan baik. Mungkin enggak sebab seperti yang saya katakan tadi, on off kabut asap tebalnya datang. Itu yang berlaku lah. So far 1,200 meter lagi boleh landing. Ini berdasarkan maklumat yang kita dapat daripada bandara. Apakah ada instruksi khusus dari pemerintah setempat, your government, kepada warga Sarawak untuk lebih berhati-hati jika keluar rumah beraktivitas, Rudi? Untuk aktivitas di Sarawak ketika ini telah keluar arahan pada 2 hari lepas di mana perayaan besar yang disambut termasuk hari ulang tahun kemerdekaan Malaysia yang seharusnya disambut di Kapit pada tanggal 31 Ogos dibatalkan.
beberapa acara yang sepatutnya berkaitan dengan pameran dan aktiviti pembangunan seperti Sarawak Ku Sayang yang kita lazim adakan ketika ini setiap 2 minggu terus dibatalkan dalam tempoh terdekat, mungkin akan disambung selepas keadaan kembali pulih. Itu yang di plan. Dan untuk acara esok adalah sambutan Maulidur Rasul Maulid Nabi di Sarawak ini, di Malaysia ini. Sambutannya hanya terhad kepada dalam kawasan Dewan dan juga dalam masjid. Ia tidak lagi terbuka, kena kebanyakan ditangguh. Itu yang berlaku ketika ini. Oke. Karena keadaan tidak membenarkan. Ya, Rudy, can you explain bagaimana respon dari reaksi warga Sarawak Malaysia terhadap kabut asap dari Indonesia sejauh ini kalau dilihat? Ya, secara jujur saya katakan memanglah reaksinya memang negatif. Even rakyat mendesak kepada menteri yang bertanggung jawab terhadap bencana di Sarawak agar jabatan alam sekitar ataupun jabatan lindungan di sana untuk menghantar bantahan kepada negara tetangga kita. Sini pun banyak masyarakat Dayak. Sini juga ramai yang bercucuk tanam, tetapi mereka berusaha untuk meninggalkan kaedah pembakaran secara open. Itu yang mereka nak, bukannya mereka hendak menghina, mencecar dan sebagainya, tidak. Harus mereka meminta agar di sebelah sana rakan-rakan sahabat-sahabat saudara mereka juga agar kalau membakar tidaklah serentak apa yang berlaku sekarang ini. Kalau boleh kebakaran itu berlakulah secara sekecil-kecilnya ataupun secara gilir untuk mengelakkan asap yang terbang menyeberang ke bumi kenyalam. Itu yang mereka hendaki. Oke, what is point of view, POV, orang-orang Malaysia, baik itu rekan-rekan jurnalis memberitakan soal kabut asap juga di sana. Bagaimana sebenarnya pandangannya? Kami pun kami berusaha untuk menerima apa yang berlaku dan kita di Sarawak ini kita berharap bahawa agar di pihak sebelah sana pun sama-sama untuk mengurangkan keadaan yang berlaku. Dan satu yang saya perasan dalam media sosial sekarang ini semacam ada pertembungan di antara mereka yang terlibat dengan penduduk Sarawak yang mempersoalkan itu untuk kalangan peribadi mereka lah. Dan kita berharap ini tidak mengganggu lah dari segi hubungan antara kedua-dua negara ini. Dan yang paling penting sekali adalah macam mana kita menyelesaikannya. Itu yang paling penting. Sebab di pihak Sarawak mereka cukup marah. Bukan kenapa? Kerana mereka tidak membakar, tapi asap itu datang secara tiba-tiba. Itu hukum alam. Kita tak boleh nak berkata kenapa, tapi ia boleh ditangani sebenarnya karena perbuatan membakar ini perbuatan manusia. Itu yang mereka mahu. Oke, for the last question, sebentar lagi, sekejap lagi akan ada perayaan Independence Day of Malaysia ya, 31 Agustus. Bagaimana kemudian menyambut kemerdekaan Malaysia di tengah suasana kabut asap di sana, di Sarawak, Rudy? Di Sarawak seperti yang saya katakan tadi, sambutan sepatutnya berlaku di Kapit di tengah Sarawak telah dibatalkan. Even sambutan Hari Malaysia ini sambutannya pada 16 September. Bapak Menteri di sini telah membuat keputusan harus melihat kepada titik akhir, detik-detik akhir ketika sebelum perayaan itu dilangsungkan, mungkin dalam 15 hari bulan September. Kalau keadaan masih lagi teruk kabut asapnya seperti ini, maka kesihatan rakyat diutamakan. Justru mereka akan membatalkan atau mengecilkan sambutan mungkin dalam kaedah yang lebih lain. Ini untuk 31 Ogos memang dibatalkan terus sambutannya. Mungkin ada aktivitas lain yang lebih dilakukan, mungkin sebab di peringkat nasional diteruskan di Putrajaya. Kalau tidak silap saya. Baik, beri salam kami, salam hormat warga Indonesia terhadap Malaysia. Rudy Afendi Kalik, reporter Asrawani. Thank you for join us. Selamat petang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.